hääletan neil Euroopa Parlamendi valimistel Mihhail Lotmani poolt. Mõtlesin, mida ootan inimeselt, kes esindab Eestit Euroopas, Euroopa Parlamendis. Kindlasti poliitilist kompetentsust. Aga eelkõige avarad silmaringi, mõistmistvõimet, tarkust. Mulle ei meeldi väljend, et poliitika on kompromisside kunst. Mihhail on intelligentne intellektuaal, kes oskab minu arvates kõigis asjades armastusega tõepoole pürgides leida kuldse kesktee ja tasakaalu. Tunnen teda juba mitu aastakümmet kui head sõpra, kolleegi, huvitavat väga erudeeritud lektorit, kirglikku ühiskonna elus osalejat. Teda teades usun, et ta esindab Euroopa Parlamendis just neid väärtusi, mis on tähtsad nii mulle kui Eestile. Minu jaoks on Mihhail Lotman inimene, kes oma tegevusega on tõestanud, et nii üldinimlike kui kristlike väärtuste eest seismiseks ja nende väärtuste seas on kahtlemata peamiseks armastus, ei pea oma vastaseid sihilikult provotseerima, neid inetult solvama, vaid saab tegutseda lähtudes õiglusest, mõistlikusest, mõõdukusest ja julgusest. Neist omadustest Mihhailil kahtlemata puudust ei ole.